takhuk songno. Chwng tini oro press meet khaimani kahai se. Norok jotono sio, chwng miya social media ni bisingtwi chini bubagra kaisa development ni twiwi chini Gumoti district ni DM bai malai thangphuru a jaga o permission rwjakya ba malai rwjakliya. Even a jaga o present tongo chini honorable EM tei chini koyekjona chini aro chini sikla rok. So, aboni bagwino chwng tini sanani thango, chwng tini o press meet tamoni bai khainani nangkha. Tini o press meet khaina nangmani khe omo haino Tripura rajyo o Gumoti district o CM ni fund hoite kwbangma rubber plantation khaijaknai, rega ni twi kwbangma dam swnamjaknai, amo hai kwbangma development works Gumoti district o abo tabuk bathagwi tongkha, delay wngwi tongkha. Aboni twi bubagra bar bar bono call khainani chesta khaikha, ek mas doira call khaikha, call block khai rwo. And even abo sudu chini bubagra tei chini CM bai simi ya, even public, abo chini Tiprasa bosongni wngthung, wanjwi bosongni wngthung, joto borok baino totally misbehavior khaijakmani chwng abo nukha. So aboni twi chwng tini oro on behalf of YTF chwng achugwi tongwi maliya, chwng abono totally chwng oppose khainani bagwi chwng tini oro press meet khainani mankha. And chwng tini Government of Tripura Honorable CM, Chief Minister Doctor Manik Saha bono chwng koyo, omo hai DM rokno dati dati khe oroni transfer khaiwi oroni nori rohornani wngthung, map sanani wngthung, je omo hai bo bini mistakes ba bini je bul khai tongmani bono map sanwi bo oroni transfer khai rwna wngthung. Tomungno time bound manner ni bisingo o DM no norjakya hwnkha khe chwng YTF rok Gumoti district ni joto offices tongmani thangwi pura tala rwnai, abo Tripura o kunu itihas o phano wngya kho, abo YTF ni bisingtwi chwng phunugwi rwnai hai se. And omo sudu YTF ni simi daityo ya, omo joto entire state, omo tamo Tiprasa, tamo wanjwi, omo hai kaisa je first class officer hwnjago je chini society o, IAS, IPS rok, omo hai behavior no twi tongmano tongwi tongkha hwnkha khe, omorok kuno dino phano tolerate khaijaknai kok ya hai se. Abo tini wngo teibo barinai, and chwng khnao, obo sudu bubagra tei chini honorable CM bai simi ya, entire joto public wngthung kwbangma NDRF tei kwbangma samungni bagwi jekunu kok sakheno bo keboni phone receive khaiya, waisa kok sakheno block rok khaimani chwng nugo. So, ang koinai omo hai DM rokno chini Tripura ni baire rohorwi rohorna nango hai se. Bo jodi no North East sector ni hwnkhe, bo thang paithung, bo transfer thangthung, nini Meghalaya hai jaga o, nini Mizoram hai jaga o, bono aro transfer khai rohorna nango. Tripura o bini jaga ya. Karon tangdi Tripura rogo chini borok rok hai chwng development kwrwi ni bagwi chwng haino belai khe chwng tola o, chwng lower section ni borok hwnjago hai se. Aboni bagwi mohai DM rokno chwng nangya. And chwng abo sudu Chakma hwnwi simi samani kok ya. Debbarma no phano wngthung, Jamatia phano wngthung, Koloi phano wngthung, Riyang phano wngthung, Wanjwi phano wngthung hai se. Jekunu DM public ni servant tongmano public no bo satisfy ri maya hwnkha hwnkhe a jaga o chwng bachanai hai se. And YTF sudu political organization simi ya, chwng socially bo chini borok rokno chwng bwswk jora twi chubai man, abo chwng chubanani bagwi chwng ready tongo, aboni bagwi chwng tini mohai samo chwng ma bachao hai se. And bubagra je samani hai, kwbangma chini je bubagrani thani kwbangma bui nini central ni Delhi ni hoite kwbangma projects phaio. Kwbangma project phaiwi bo amo bo sabai kok ma sana ba DM bai kok ma sana hai se, jekunu project ni bagwi. Am hai kok rokni twi sana thangmani kintu bono permission rwjakliya. And jodi no bono permission rwjakya, office time o phaidi, office time o call khai hwnkhe bo call receive khaiya. And bwswk office time tongba. Thik ase, chwng jotono sao je miya to Sunday, tini bo office bondo, kok kwrwi. Kintu bono ek mas doira bono phone khaiwi call receive khaiya. Ek mas doira call receive khaiya, na call back bo khaiya. Aboni bagwi miya khe bini tamsani bini residence o thangwi malaina hinwi thangmani, aro bo malaina rwjakliya. So, omo hai kaisa DM hwnwi hwnjaknai borok rok, ang khe sanai, omo hai rokno kwbangma DM phaikha, kwbangma DM thangkha hai se. Sudu bo simi DM ya rok. There are many DMs. Atta district no atta DM tongo, but oino DM satta district ni DM rok bahai bini behavior tang wngya be. Bo khe tamni bai bo tini aswk sak sak no VIP uansukha bo. Even bubagra chini Honorable Home Minister, Prime Minister bai se bo thangwi malai without appointment mankha khe appointment logi logi no bo manwi thangno. And tini khe bini DM ni bo aske VIP wngwi thangkha bo. Aboni bagwi chwng omo hai VIP culture rokno tongmano bo sak sak VIP no tongkhe we on behalf of YTF totally omno oppose khai condemn khai bwskango phunugwi rwnai hai se Tiprasa YTF pura joto Gumoti district ni block SDM je DM ni hoite je chaljak office no bebak no chwng tala rwnani bagwi chwng ready tongo hai. Abo norok nuknai 3 din ba 4 din ni bisingo action kuno najakya means chwng phunuknai no phunuknai, amo guarantee tei warranty hai. Mane jora khajak de tongo chwng bising bondo. 4 din, 3 din ba 4 din ni bisingo tongno o DM no borok kuno Government of Tripura kuno action naya hwnkhe Gumoti district ni joto offices tongmani YTF rok tala rwnai, abo norok nuknai. Maharaj miya je DM bai malaina thango, bwswk jora time bo? Maybe Maharaj bono aro wait khaikha, aro thangwi bini sentry bai kok sakha, bini sentry bai kok samani pore bono sajakha, bo kwrwi, puila khe sabaikha, bo malaina muchungjakya, erpore bo sakha tabuk nongkhorwi thangkha. So all these kinds abo kaisa mane chwrai bwsarokno samani hai. And abo chini bagwi hurt bo wngo, being a Tiprasa, Bubagra wngkha chini Tiprasa rokni icon. Abo bagwi chwng teibo sentiment hurt wngkha hai se. Je Bubagra no se amai khaimani bisingtwi, and chini Honorable CM, chini ADC ni chariphang adongni okra, je bo ADC haphangno bo teibo kaham khe kuchugo twi dulnani borok. Bono poito se a jaga malai liya. Bo kwbangma ADC ni kokrokno chwng Gumoti district o chwng teibo development khainani bai kok sanani thangmano aro malai liya. So, bo sudu representative sudu Maharaj bai tei chini Honorable CM bai simiya. Joto, like, wanjwi bosongni borok phano wngthung, tei onyo representative phano wngthung, borok bo kuno kok lam sani bagwi bini aswk kuno, and even bini office staff rok bai bo bini behavior kaham wngya ni khna bai se. And om hai DM rok quality ya je bini o post ba o seat bini bagwi ya se wansugo. Aboni bagwi Tripura ni hoite bono totally suspend khai onyo jaga rihornani, transfer khai onyo jaga rihorna nang hai se. Because chwng Tripura o aswk VIP officers nangya kho tabuk sak jora. Chwng Tiprasa rok aswk VIP officer no chini jaga tongnani bo chwng transfer khai onyo jaga rihorna nang hai se. Because chwng Tripura o aswk VIP officers nangya kho tabuk sak jora. Chwng Tiprasa rok aswk VIP officer no chini jaga tongnani bo chwng muchungya, bini VIP culture thana bagwi bo thangmano onyo jaga o. Ang bai chwng bono nangya. Ang abono bar bar koinai Government of Tripura tongmano omono serious naya hwnkha hwnkhe. Government of Tripura tongmano omono serious naya hwnkhe chwng YTF rok bwskango choba kotor khainai joto tala rwnai abo norokni media ni bisingtwino kaisa lukurokno chwng phunugwi rwnai. Social media o kwbangma jaga nukjak tongkha je tabuk duita community hai kok tisalai tongo, aborokno luku tamo buma hai kok kwchana muchung. Si, bororokni comment to saino mano, bo Chakma community ni belong khaio, bo hai khaio. Abono ang bar bar sao. Chakma community ni phano wngthung, bo tini being a bo Gumoti district ni DM wngwi, bo Chakma phano wngthung, Debbarma phano wngthung, Jamatia phano wngthung, Koloi phano wngthung, Riyang phano wngthung, Wanjwi phano wngthung, Thuruksa phano wngthung hai. Tomungno om hai development work ni twi kebono deny khai tong khe chwng abo being a Debbarma phano wngthung, chwng bono bo chwng oppose khainai hai se. Abo kuno bo Chakma hinwi chwng oppose khaimani koi khe. Ani swngmung khe abo se, tabuk je Chakma hinwi je bono social media target khailai tonglaimani community no. Aborokno nwng lukurokno buma hai kok kwchana muchung, bosong. Abono ang sanani naio chini lukurokno je swkang swkang ma bujigranai, ma naigranai, bo Chakma community ni phano wngthung, tamni bai bono comment khaina nangkha. Bo bini samung bai se chwng bono comment khaina khaya. Bo Chakma phano wngthung, tomung koni ko tini Chakma jaga bo Debbarma phano wngkha. Bo Debbarma twi phano mai khe chwng Debbarma hamya hinwi chwng direct comment khaikhe chaya hai se. Bo bini samung khaimani je a step se chaya hai se. Amo khe se chwng ma sanai. Kintu direct community base no jodi no chwng comment khaikha khe abo kaisa community bai tei kaisa community clash wngnani chance tongo. So ang koinai lukurokno bahaino bujiya sujiya bahaino comment ta khlai di. Chwng nugo even kubui kok sana thang khe tini bo o media ni bisingtwi chwng o press meet khaimani oro bo sanai hai se. Iko oro thangwi borok Debbarma ni YTF ni president borok tini thangwi sakha. Amo hai phano sanai tongo. So comment khainani swkang chwng bujinani dorkar hai se. Bo base o chwng comment khainai. Thik ase, chwng bono chajak wngwi mano, personally nini tongwi phano mano, but community wise jodi wngkha hwnkhe abo clash wngwi thanai, karon borok bo hurt wng thanai hai se. Chakma community ni bisingo bo Tipra Mothano Bubagrano kwbangma bongsoni borok hamjaknai tong hai se. And even Chakma Raja bahaino Bubagra bahaino close tong hai se. Abo, it doesn't mean that abo joto Chakma hamya wngwi thangya hai se. Amo bai ang koinai jara jara comment hamya khainai rokno bo. Amtwi hai khe community wise tikhlai comment khaiya tongkhe belai no chanai hai se. Chwng community wise tikhlai khaima bai abo kuno success wngya. Je chini main target, main focus, chini development ni bisingtwi chini Gumoti district o chini borok rokno aro Gumoti district je joto borok no bai khe develop khainai abo chwng ma uansuknai se. And jodi no omo hai DM hamya wngwi tongkhe bwskango chwng oino DM tubui kwtal development khainai Gumoti district o abo se chini naharmung hai se. Kintu community by community walairani ba naslairani abo chini kuno naharmung kwrwi hai se. Bangla, Bangla je.